I awe ta Dia di Reino. Manera nos a menshoná, paisnan di Reino ta selebrá otro aniversario di nos statuto. Selebrashon di Dia di Reino di e aña aki ta kòrda e echo ku 60 aña pasá, dia 5 di desèmber 1954, Reina Juliana a firma e statut den Ridderzaal na Den Haag. Un polítiko ku konosé historia di e outonomia di e paisnan ta Maria Liberia Peters. E polítiko ta Partido Nashonal awe a presentá un buki na e tres promé ministernan di Reino den Karibe. Den e buki, manera e mes ta bisa, parti di nos historia huntu. Ademas e ròl ku polítikonan di Aruba tambe ta hunga den e proseso di outonomia. Curaçao rijp voor autonomie, Kòrsou kla pa outonomia, ta e buki ku eks promé minister Maria Liberia Peters a presentá na entre otro promé minister Mike Eman na Kòrsou na momento di e selebrashon di 60 aña di outonomia. E selebrashon di Dia di Reino, selebrashon di e aniversario di Statut na Kòrsou, a tuma lugá na e Monumento di Outonomia na Fokkerweg. E monumento ku nos konosé komo Steunend op Eigen Kracht, doch met de wil elkander bij te staan. E monumento ta simbolisá e seis islanan di e Antia Hulandes di ántes. Aruba ta e promé ku a bula bai di e konstelashon aki. 60 aña pasá, mas ku 60 aña pasá, ora papia di Curaçao, e nòmber ta un tiki la bisa, kasi bo bisa sin rèspèt pa awe, Kòrsou tabata enserá tur seis, oke? Dus konsekuentemente den e buki aki bo tin sierto diskursonan ku Dòktor Da Costa Gomez a tene den Parlamento di Antia, anto ku tin di haber, ku tabata tin di haber ku ta bisa e proseso di preparashon pa yega na outonomia. I mi ta kere pa no pa Prome Minister di Aruba es esei esaki tambe ta la bisa algu extra tambe pasobra su opa Albert Albert Eman Henny Eman i Albert Eman. Henny Eman di Albert Eman tambe a hunga un ròl den henter e la bisa e proseso pa yega na outonomia di Antia Hulandes. Paisnan di Reino ta selebrá e echo ku 60 aña pasá a firma statuto ku ta regla e relashon mutuo entre e paisnan. Promé ministernan di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten a skohe pa no selebrá e 60 aña di statuto na Hulanda, sino na Kòrsou. Eks promé minister i awor outor Maria Liberia Peters a presentá su buki na e promé ministernan. E yama Curaçao rijp voor autonomie, pero mi ta wet'ele komo parti di nos historial konhunto. Dus ke ta regardá no solamente Kòrsou, pero e ta regardá seis isla i naturalmente tambe Aruba i e ròl ke polítikonan di Aruba tambe a hunga den e proseso pa yega na outonomia. E outor ta kere ku e tipo di literatura aki tin su lugá sigur den bibliotekanan eskolar i universitario. Nos a ripará ku skolnan tin muchu tiki informashon riba nos historia polítiko. Kasi e no ta eksistí. Ke men tur e skolnan avansá, e skolnan di fundeshi, skolnan avansá, universidat, lo haña un kopia di e buki aki. Anto aparte di esei naturalmente le ta optenibel den librerianan akinan na Kòrsou i talbes na Aruba, pero esei lo mi tin ku wak un punto di kontakto. Giovanni Muller, Noticia Awenochi. Wel awenochi na Hulanda a tene e konsierto tradishonal di Reino. Rei Willem Alexander a asistí na e konsierto aki komo muestra di e union entre Hulanda i e islanan karibense di Reino. Pero awe tambe e prome ministernan e parti karibense di Reino no tabata tei. Nan a skohe pa selebrá e 60 aña di Statut na Kòrsou manera un rato ya kaba nos a menshoná. No tin indikashon si ku ta trata aki di algun tipo di bòikòt.